Fyrir norsku stúdentahreyfinguna. And it's really good to be here. Og það mjög gott að vera hérna. Today we went to MHOW and got to visit the prayer group there, which was amazing. Í dag fórum við upp í MH og heimsóttum bænahópið þar, það var alveg frábært. And then we went to Reykjadal. Svo fórum við í Reykjadal og það var mjög indælt. So I just want to pray before I start sharing. Við langar að biðja áður en við höldum áfram. Father, thank you so much for being here. Faðir, við þökkum þér fyrir að vera hér. And I just pray that you speak through me now. Og ég biðja að þú talir í gegnum mig. And I want to pray for every broken heart, every broken soul in this room. Og ég biðja fyrir sérhverju brotnu hjarta og brostinni sál hér inni. That you heal us tonight. Að þú læknir okkur í kvöld. That you speak to us tonight. Að þú talir til okkar í kvöld. In your name. Biðjum í þínu nafni. Amen. When I tell people I'm a Christian, Þegar ég segi fólki að ég sé kristinn, very often the same reaction comes. fæ ég oft sömu viðbrögð. Don't bother me with that Christian stuff of yours. Ekki vera að trufla með þessari kristnu þvæluðinni. I don't need these judgmental people telling me what I should do or not. Ég þarf ekki á þessu dómhörku fólki að segja mig hvað ég á að gera ekki. I just want to be happy. Ég vil bara fá að vera hamingjusamur. In my job in Norway, I get to go around doing a lot of surveys. Í starfum mínu í Noregi þá fæ ég ofta að fara í ferðir og gera kannanir. We talk to students about what they believe in. Við tölum við stúdenta og spyrjum þá hvað það sem þið trúið á. And we often ask them the question, what do you hope to have achieved by the end of your life? Og við spyrjum stundum hvers væntir þú að hafa náð í lok lífsins? And almost everyone says happiness. Og allir svara nánast hamingju. And then they explain what happiness is to them. Og svo útskýra þeir hvað fyrir þeim hamingja. They would like to have traveled, Þeir vilja hafa ferðast, make good money, afla mikið fjár, success, velgengni, but also a family, fjölskylda líka, friends that love vinir them, sem að elska þá, people who appreciate them for who they are, og fólk sem metur þá fyrir það hverju þeir eru, and never having any regrets. og að hafa ekkert sem þeir sjá eftir. And God is never a part of this equation. Og Guð aldrei með inn í þessari jöfnu. And I think we all want to be happy. En ég held að við þráum öll að vera hamingjusöm. But then, sometimes life shows itself from a darker side. En stundum þá sýnir lífið skugga hliðar sínar. And that's also a paradox I meet when I talk to people. En það líka svona þverstæða í því þegar ég tala við fólk. Because we often give them the scenario of asking God one question. Já, oft setjum við upp þetta dæmi að spyrja Guð einnar spurningar. Say, if you could ask God one question, what would you ask him? Ef þú fengir að spyrja Guð einnar spurningar, hvers myndir þú spyrja? There's one question that comes more than any other question. Það ein spurning sem kemur oftar en nokkur önnur. Why suffering? Af hverju þessi þjáning? Why is there so much bad in the world? Af hverju svona mikið illt í heiminum? Why doesn't God fix it? Af hverju lagar Guð það ekki? You know, an all-knowing God would know that evil would come into the world. Guð sem þekkir allt myndi vita allt þetta illt í heiminum. An almighty God could have stopped it. Og almáttugur Guð getur stöðvað það. And a good God would definitely have stopped it. Og góður Guð hefði örugglega stoppað það. And they have a point when it comes to our world today. Og það vissulega eitthvað til í þessu þegar þau eru að tala heiminn í dag. It needs to be fixed. Það þarf að gera eitthvað í málunum. During the time I will speak, 10 women will be raped. Og meðan ég að flytja þessa ræðu, þá verður 10 konum nauðgað. 190 children will be abused. 190 börn verða fyrir misnotkun. 60 people will have died from AIDS. 60 manns deyja úr eyðni. These are statistics from the United Nations. Þetta eru tölur frá Bandaríkjunum. But maybe suffering isn't statistics to you. En kannski þjáningin ekki svona tölfræði fyrir þér. Maybe you have suffered. Kannski hefur þú sjálfur upplifað þjáningu. Maybe you have lost someone you love. Kannski hefur þú mist einhvern sem þú elskaðir. Maybe you walk around with a chronic or deadly disease. Kannski gengur með krónískan eða döðlegan sjúkdóm. Maybe you feel that believing in God is hard because of all of this. Kannski finnst þér erfitt að trúa á Guð út af öllu þessu. And a lot of people I meet, they conclude that because of this,
there can't be any God. En margir af þeim sem við tölum við, þeir draga þá ályktana út af þessu, þá bara ekki hægt að trúa á Guð. And that's the conclusion of maybe the world's most famous atheist, Richard Dawkins. Og það niðurstaða einhvers mesta guðleysingja heimsins, Richard Dawkins. And he says that at the bottom there is no design. Hann segir að í grunninn þá engin ekkert svona skipulag, no purpose, engin tilgangur, no evil, ekkert illt, no good, ekkert gott, nothing but blind, pitiless indifference. Ekkert nema bara blind, einskisverðis, bara blinda. But do we feel like that? En finnum við fyrir því? When we lose someone we love, Ef við missum eitthvað sem við elskum, do I never think it's wrong? Finnst mér þá það ekki vera rangt? Do I just think, oh, well, it's a result of an explosion thousands of years ago? Segi ég bara, já, það bara afleiðing af einhverju miklu sprengingu sem var fyrir þúsundum ára. Atheism actually rejects your feelings. Guðleysingjar, þeir hafna eiginlega tilfinningu. You cannot say that anything is wrong. Það má ekki segja neitt sé rangt. In an atheist universe, there is no one who cares and no one who sees you. Í heimsmynd guðleysingja þá enginn sem lætur þér annt þig, eða, já, enginn sem lætur þig skipta sér máli. I'm sure you have heard about C.S. Lewis. Áreiðanlega heyrt C.S. Lewis. He was himself a very active atheist. Hann var sjálfur mjög aktífur guðleysingi. He grew up in a Christian family. Hann ólst upp í kristinni fjölskyldu. But his mother died when he was very young. En móðir hans lést meðan hann var mjög ungur. And during World War I, he lost his best friend. Og meðan fyrri heimsstyrjöldinni var þá missti hann besta vin sinn. And he just turned his back to faith. Og hann sneri baki við trúnni. He said, I cannot believe there is a God when all these bad things happen. Hann sagði, ég get ekki trúað að það sé til Guð þegar allt þetta illa gerist. But later he came back to faith much through his good friend J.R.R. Tolkien. En síðan kom hann til trúar aftur mikið til vegna hjálpar góðs vinarans Tolkiens. And Lewis, he said that my argument against God was that the universe seemed so cruel and unjust. Hann segir að röksemdir mínir fyrir því að Guð væri ekki til var allt þetta illa í heiminum. But then he said, how had I got this idea of just and unjust? En hvaðan hafði ég fengið þessa hugmynd hvað réttlátt og hvað ranglátt? A man does not call a line crooked unless he has an idea of a straight line. Maður getur ekki talað hvaða lína hlykkjótt nema hann hafi einhverja hugmynd hvað bein lína. What was I comparing this universe with when I called it unjust? Við hvað bar ég saman þessa veröld þegar ég kallaði hana óréttláta? And what he realized Og það sem hann gerði sér grein fyrir was that his argument against God depended on saying that the world was really unjust. Þá átti hann sig á því að röksemdir hans gegn Guði byggðu á því að hann segði að heimurum væri óréttlátur. So trying to prove that God didn't exist, Svo það að reyna að sanna það að Guð ekki til, he realized that he had to exist. Átti hann sig á því að hann hlaut að vera til. Because he had this feeling that this was not right. Því að hann hafði þessa tilfinningu að þetta væri ekki rétt. And he says that in the very act of trying to prove that God did not exist, Og hann segir að í áreynslu minni að sanna Guð væri ekki til. I found I was forced to assume that one part of reality, my idea of justice, was full of sense. Þá áttaði ég mig á því að einn hluti af því sem af raunveruleikanum var þessi tilfinning að það væri að Guð væri að ég þarf að lesa þetta sem hann sagði hérna. Hluti af því að sanna það að Guð væri ekki til væri þessi hugmyndum að heimurum væri svona slæmur. Sorry to give you these Lewis quotes. Afsakið þessi sítat í Lewis. But he says, consequently, atheism is too simple, as Lewis is. En hann sagði að í rauninni vantrúarhyggjan of einföld. And people say to me, great, sure, I follow Lewis. En fólk segir, allt í lagi, fínt, ég fylgi Lewis. Suffering doesn't disprove God. Þjáningin afsannar ekki Guð.
but then God is cruel. En Guð, hann þá vondur. He doesn't do anything to stop all this mess. Hann gerir ekkert til þess að stoppa alla þessa alla óreiðuna. What kind of God doesn't prevent suffering? Hvers konar Guð það sem kemur ekki í veg fyrir þjáningu? What kind of God hinders my happiness? Hvaða Guð kemur í veg fyrir hamingju mína? Me and maybe most people in here tonight believe in God. Ég og kannski flest okkar hér inni trúum því að Guð sé til. And I think He is good and almighty. Og ég held að hann sé góður og almáttugur. I believe that God created a world with the freedom to choose. Ég trúi því að Guð skapaði heiminn með frelsi til að velja. Why on earth did He do that? Af hverju í ósköpunum gerði hann það? Why didn't He just make it impossible for us to choose anything bad? Af hverju gerði hann ekki bara ómögulegt fyrir okkur að velja eitthvað slæmt? But without choice, there is also no love. En án þess að hafa val að ræða þá engin ást eða kærleikur. It's like bringing flowers to someone on Valentine's Day just because you have to. Að koma með blóm til einhvers á valentínusardaga, konundaginn eitthvað, bara því þú verður. Or you propose to someone. Og þú býður einhvers. You say, will you marry me? Þú segir, viltu giftast mér? And on Mondays, I want fish. Og á mánudögum vil ég fá fisk. Tuesdays, pancakes. Og þriðjudögum pannkökur. Wednesdays, steak. Og svo steik á miðvikudögum. Fridays, you clean the house. Og á föstudögum þá hreinsar á húsið. Massage every Saturday. Og svo fæ nudd á laugardögum. My slippers need to be ready every day I come back from work. Og alltaf því ég kem úr vinnu að inniskjórnar vera tilbúnir. There's no freedom. Ekkert frelsi. And I don't think we can blame God for giving us a freedom that we have misused. Og við getum ekki ásakað Guð fyrir það að gefa okkur frelsi sem við höfum svo misnýtt. And I think a major part of the suffering in the world is due to us humans. Og ég held að aðal orsökin fyrir mestu þjáningi í heiminum í dag sé okkur mönnum að kenna. It's not God that kills or rapes or steals. Það ekki Guð sem að stelur, nauðgar og drepur. If we started sharing with each other, people wouldn't die from hunger. Ef við færum að deila með hvert öðru þá myndi ekki fólk deyja úr hungri. Do you remember the big earthquake in Haiti a few years ago? Munið eftir jarðskjálftanum á Haiti fyrir nokkrum árum. If the people who built houses in Haiti thought more of people and less of their pockets, most people wouldn't have died. Ef að fólk sem byggir hús á Haiti hefði hugsað minna vasana sína, hvað fyrir þá og meira fólkið, þá hefði ekki svona margir dáið. In poorer countries, people wouldn't die from the diseases that we don't die from anymore because we would give them the vaccines. Og í fátækari löndum myndi fólk ekki deyja úr sjúkdómum sem við deyjum ekki úr af því að það hefði þá eitthvað við sjúkdómum. But then what about Alzheimer's disease? En hvað þá með sjúkdómum eins og Alzheimer? Children who are born with malformations. Eða börn sem að fæðast vansköpuð. Tsunamis or like the earthquake in Haiti. Eða þessi náttúruhamfarir eins og tsunami og Haiti jarðskjálfta. The Bible teaches that all of creation was affected by man turning its back on God. Biblían segir að öll náttúran var fyrir áhrifum af því að maður sneri baki sínu við Guði. We lost our ability to care for each other. Við mistum hæfileikann að geta sýnt hvert öðru umhyggju. And I know it sounds weird. Ég veit að þetta hljómar einkennilega. It sounds weird to tell my non-believing friends that sin affected nature. Að segja vinum mínum sem ekki eru trúaðir að syndin hafi haft áhrif á náttúruna. But that's what the Bible teaches. En það það sem Biblían kennir. And the world is extremely beautiful. Heimurinn mjög fallegur. My goodness, you live in one of the most beautiful countries of the world. Og þið lifið í einhverju fegursta landi í heimi. But you also live in one of the most dangerous countries of the world. En þið lifið líka í einu hættulegasta landi heims. You know the balance between beauty and danger. Þið þekkið jafnvægið þarna á milli fegurðar og hættu. And we can just turn on the news and we see consequences of sin. Og við getum bara kveikt á fréttunum og þá sjáum við afleiðingar syndar. But I want to do a little thought experiment with Mér you. langar að gera smá hugarleika með ykkur. Imagine you are God. Ég myndi ykkur að þessi Guð. Might be a nice
thought. Kannski svolítið kitlandi hugsun. But now your job is to get rid of all suffering and all pain in the world. En nú verkefni ykkar að losa ykkur við alla þjáningu og illt í heiminum. What or who would you get rid of first? Hvað eða hverja myndið þið losa ykkur við fyrst? Say that you got rid of all sickness. Skulum segja að þið byrjið á því að útrýma öllum sjúkdómum. Would life now be perfect? Lífið fullkomið? Well, maybe if we remove all the murderers. Eða við bara yddum öllum morðingjum. Perfect now? Það orðið fullkomið? What about all war? En hvað allt stríð? Who else would we have to get rid of? Hverja aðra þyrftum við að losa okkur við? What if we got rid of everyone who talks behind someone's back? Hvað við þyrftum að losa okkur við alla þá sem baktala aðra? I see a lot of you smiling now. Ég sé mörg eitthvað brosið. Because gradually this experiment comes closer and closer to myself. Ja, smá saman það færist þessi tilraun nær og nær okkur sjálfum. Would God also have to get rid of me? Það Guð að lokum að losa sig við mig. I think we often want God to fix the world. Oft viljum við að Guð lagi heiminn, but not myself. En ekki mig sjálfum. But I think that before God can fix the world, He needs to fix our hearts. En ég held að áður en Guð getur laga heiminn þá þarf hann að laga hjört okkar. If not, I will just mess it up again. Annars myndi ég bara klúðra öllu saman. Honestly. Það satt. And that is the message of Jesus' great rescue operation. Og þetta boðskapurinn í þessari miklu björgunaraðgerð Jesú. To change people's hearts in relation to each other and to Himself. Að breyta hjörtum fólks í sambandi við hvert á milli hvers annars og við sjálfan sig. A lot of what I've been saying so far has been quite intellectual or theoretical. Mikið af því sem ég hef sagt hingað til hefur verið svona byggt á hugsunum eða slíku. We have a saying in both Norwegian and Icelandic. Orðtak sem við höfum bæði íslensku og norsku. That we're the smith of our own fortune. Að við erum okkar eigin gæfusmiðir. But what when I'm not able to smith anymore? En hvað ef ég get ekki smíðað neitt meir? When the topic is no longer intellectual. Þegar að efnið ekki lengur hugrænt. When it becomes more emotional. Þegar það verður tilfinningalegt. When life is easy, maybe we don't really think about it. Þegar lífið auðvelt þá hugsum við ekki svo mikið það. But then we're faced with our own shortcomings. En svo þurfum við að mæta okkar eigin takmörkum. Our mistakes. Því sem við höfum gert rangt. People laugh at your story. Fólk hlæra söguðinni. Maybe when the family you were dreaming about falls apart. Kannski fjölskyldan sem að þið hafði dreymt hún splundrast. You lose your job. Þú tapar vinnunniðinni. Your health weakens. Þú veikist. Your girlfriend or boyfriend breaks up with you. Kærastan fer frá þér. Or someone you love dies. Eða einhver sem að þér andum deyr. Then everything looks different, right? Þá lítur allt öðruvísi út. For example, when my sister was floating lifeless in the fjord and the doctors didn't think they could save her. En svo til dæmis þegar að systir mín flaut líflaus í firðinum og læknarnir töldu ómögulegt að bjarga henni. When my father got cancer and died. Þegar að faðir minn fékk krabbamein og dó. When my brother couldn't deal with that and took his own life 3 weeks later. My brother. Og bróður minn, hann gat ekki tekið þessum hlutum svo að hann framdi sjálfsmorð. And a year and a half later, my mom was also dead. Og hálfu öðru ári setna var móður mín dáin. Then suffering is no longer a theory. Þá þjáningin ekki lengur einhver kenning. Then you want someone at your side. Þá vilt einhvern þér við hlið. Someone who cares. Einhver sem að sýnir þér umhyggju. Someone who sees you. Einhver sem sér þig. And God became extremely relevant in my life. Og þá var Guð ótrúlega mikilvægur fyrir líf mitt. When I could have a strong and powerful God to go to. Þegar ég gat haft sterkan og máttugan Guð sem ég gat leita til. When I had to be both a father and a mother and a brother to my own siblings. Þegar ég þurfti að vera bæði faðir, móður og bróðir fyrir systkini mín. When I didn't know how to handle my own feelings. Þegar
ekki hvað ég átt að gera við eigin tilfinningar. And at that time, the Christian fellowship also became extremely important. Og á þeim tíma varð kristið samfélag ótrúlega mikilvægt fyrir mig. Nordic people don't speak about their feelings. Norðurlandabúar tala ekki sín á milli tilfinningar sínar. But high school students haven't learned this yet. En menntaskóla krakkar hafa ekki ennþá lært það. And I hope they never will. Og ég vona að þeir læri það aldrei. Because the reason why I stand here is that young people dared to be there for me. En ástæðan fyrir því ég stend hérna það að ungt fólk var tilbúið að standa og vera fyrir mig. Because no one over 30 was. Af því það var engin tilbúin sem var eldri en 30 ára. But I am here. En ég hér. Through God. Vegna Guðs. And the people He sent to me. Og fólksins sem hann sendi mér. And the same was true when I was attacked and they tried to kill me in Kyrgyzstan. Og það sama á við þegar að ráðist á mig og reynda að drepa mig þegar ég var í Kyrgyzstan. I don't think I have felt weaker or more vulnerable ever. Ég held ég hafi aldrei fundist ég veikari eða berskjaldaðar eins og þá. And God didn't give me any superman powers. Guð gaf mér ekki einhverja ofurmannlega krafta. But He was there. Hann var þar. And I just had this feeling that if He could suffer for me, og ég hafði þessa tilfinningu að hann gat liðið fyrir mig. Then I could take that for Him. Þá gæti ég þola þetta hans vegna. I told my story to some friends in America. Og ég sagði sögu mínu nokkrum vinum í Bandaríkjunum. And through this, a woman came to faith. Og vegna þess þá var það kona sem komst til trúar. There's a woman in America that I have never met who believes in Jesus because I was weak. Það kona í Bandaríkjunum sem trúar á Jesú sem ég hef aldrei hitt. Hún trúar á Jesú vegna þess að ég var veikur. Only God can do things like that. Hans Guð getur notað slíkt. Personally, I was just backfolded and bleeding on the floor. Ég persónulega var bara lá og blætt í blóðinu á gólfinu. But people say to me, well, it's nice you have something to believe in, Björn. En fólk segir við mér, já, það fínt að þú hefur eitthvað að trúa á. It's nice you have this psychological crutch to lean on. Það ágætt að þú sért með þessa sálfræðilegu eða sálrænu hækju sem þú getur stutt yfir. Because that's what they think my faith is. Já, það það sem halda trú mín sé. A psychological crutch. Einhver sálfræðileg hækja. Because what does God know about suffering, they say? Því að þeir segja, hvað ætli Guð viti þjáningu? Why would I care about God in the middle of my hardships? Hvað ætti ég að láta Guð mig varða í öllum erfiðleikum mínum? I'm sure many of you have heard about John Stott. Ég vissum að þið hafið heyrt John Stott. And he said that I could never myself believe in God if it were not for the cross. Hann sagði, ég hefði aldrei geta eignast trú á Guð ef það ekki verið vegna krossins. In the real world of pain, how could you worship a God who is immune to pain? Í heimi þar sem að sársökin og þjáningin raunveruleg, hvernig getur þú þá tilbeðið Guð sem að eiginlega ónæmur fyrir þjáningin. And he says that he has entered many Buddhist temples. Og hann segist hafa farið inn í fjöldan af Buddha-musterum. And he looks at Buddha. Lítur á Buddha. You know, he's sitting with his arms folded. Situr með krosslaðar hendur. With a smile on his face. Með bros á svip. Far away, detached from every agony in the world. Algjörlega skilinn frá öllum þjáningum þessa heims. And he says, every time I've had to turn away. Og hann segir, ég þarf alltaf að snúa mér burtu. And in his imagination, he has turned to that lonely, twisted, tortured figure on the cross. Og ég þarf alltaf að snúa mér aftur að þessari einmannlegu, þjáðu mannesku á krossinum. Nails through hands and feet. Sem að naglarnir höndum og fótum halda. His back beaten up. Bakið hefur verið slegið. His limbs wrenched. Og útlimirnir eru snúnir. His brows bleeding. Og það lekur úr andlitinu og augabrúnunum. His mouth dry and intolerably thirsty. Og munnurinn að skrælna og hann ótrúlega þyrstur. Plunged into a God-forsaken darkness. Og hann kominn inn í myrkrið þar sem að Guð fjarri. And then he said, that is God for me. Hann segir, það minn Guð.
He laid aside his immunity to pain. Hann lagði til hliðar þetta ónæmi fyrir sannleikanum mín vegna. He entered our world of flesh and blood, tears and death. Hann kom inn í heiminn sem fullur af tárum og dauða. And he suffered for us. Og hann leið okkar vegna. God suffered himself. Guð leið vegna okkar. And he has empathy with us in our suffering. Og hann hefur samúð með okkur í þjáningu okkar. But what does empathy help? Hvað hjálpar eiginlega samúðin? Let's say that Friedrich back there, he has a headache today. Hún segja Friðrik sé þarna með höfuðverk þarna aftast. He comes to me and says, oh, my head really hurts. Og hann segir mér, ég er með svo illt í höfðinu. So I go over to this pillar right here. Ég geng út af súlunni hérna. And I bend my head into it. Og ég slæ höfðinu utan í súluna. And then I said, oh, my head hurts too. I know how you feel. Og segir mér, hvað er illt í höfðinu, nú veit ég hvernig þú hefur. That doesn't help anything, right? Það hjálpar ekki neitt. We both need painkillers. Við þurfum báðir að fá eitthvað gegn höfðverkinu. Jesus doesn't just understand our suffering. Jesús skilur ekki bara þjáningu okkar. He came to do something about it. Hann kom til að gera eitthvað með það. He went to the root of the problem, to our sin. Hann fór að rótum vandans sem synd okkar. And he took it upon himself. Og tók hana á sig. So we believe in a God who doesn't just understand, Svo við trúum á Guð sem ekki bara skilur, but he dealt with the problem. heldur tók hana á vandanum. And in 2 Corinthians 4:16 to 18, we read, Og í öðru Korintharbréfi 4. kafla, 16 og 17, þá lesum við: Fyrir því látum við ekki hugfallast, jafnvel þótt vor ytri maður hörni, þá endurnýjast dag frá degi vor innri maður. Þrenging vor skammvinn og léttbær og aflar oss eilífrar dýrðar sem stórum yfirgnæfir allt. Við horfum ekki á hið sýnilega heldur hið ósýnilega. Hið sýnilega stundlegt en hið ósýnilega eilíft. I reckon several of you might have read the books or seen the movies about Lord of the Rings. Ég ger ráð fyrir að mörg ykkar hafi lesið annarkvort bækurnar eða hort á kvikmyndirnar Hringadróttins sögu. The story of little Frodo on the biggest quest of his life. Sagan Frodo litla sem fær þetta gríðarlega hlutverk í lífinu. On his way to get rid of this ring that will end evil. Að ná við þennan hring sem átti að enda öllu illu. The story is inspired by the biblical story. Sagan eiginlega svona innblásin af sögu Biblíunnar. So I don't think that I spoil too much if I tell you how it ends. Svo ég eyðilegg nú væntanlega ekki mikið ef ég segi ykkur hvernig það endar. But I think that Frodo must have the most exciting story ever. En ég hugsa að Fróði hefði haft mestu spennandi sögu að segja. He has the great and best testimony to tell. Hann hefur bestan vitnisburðinn að segja. A story of joy and success. Sögu gleði og það hafi heppnast. But often with the best stories is that they're not that good while they're happening. En það sem oft í bestu sögurnar það eru kannski ekki sérstakar á meðan það að gerast. They were so challenging that he just wanted to give up. Hann meðan á þessu stóð þá vildi hann bara gefast upp. But as he is about to give up, En þegar hann það byrja að gefast upp, his friend Samuel comes up to him. þá kemur vinur hans og hjálpar hann með að styðja hann. And then he says, Hann segir við hann: it's like in the great stories, Mr. Frodo. Þetta eins og í miklu sögunum, Fróði, The ones that really mattered. þeim sem að skipta mestu máli. Full of darkness and danger they were. Þeir voru fullir af myrkri og ótta, And sometimes you didn't want to know the end. og þú vildi ekki vita endan, Because how could the end be happy? því hvernig gat endurinn orðinn hamingjusamur? How could the world go back to the way it was when so much bad had happened? Hvernig gat heimurinn aftur orðið góður þegar svona mikið slæmt hefur gerst? But in the end, it's only a passing thing, this shadow.
En að lokum það aðeins þetta sem að líður hjá, sem að eins og skuggi. Even darkness must pass. Jafnvel myrkrið mun verða að víkja. A new day will come. Nýr dagur mun koma. And when the sun shines, it will shine out the clearer. Og þegar sólin kemur þá mun hún skína upp, lýsa upp. Those were the stories that stayed with you. Þetta voru sögurnar sem að voru með þér. That meant something, even if you were too small to understand why. Sem að höfðu einhverja merkingu, jafnvel þú væri svo lítil og skildir það ekki. But I think I understand, Mr. Frodo. En ég held ég skilji það, Fróði. I know now. Ég veit núna. Folk in those stories had a lot of chances of turning back. Fólki í þessum sögum hafði fjöldan tækifæra til þess að snúa við. Only they didn't. En þeir gerðu það bara ekki. They kept going. Þeir héldu áfram. Because they were holding on to something. Þeir héldu fast í eitthvað. And maybe right now things are hopeless in your life. Og kannski allt vonlaust í lífið þínu núna. But one day the sun will shine the clearer. En dag einn mun sólin lýsa skíðar. God doesn't waste a single tear. Guð eyðir ekki einu einasta tári. A single pain. Minnstu þjáningu. Our God is mighty enough to become weak. Guð nógu sterkur til þess að verða veikur. And he's strong enough to suffer. Nógu sterkur til þess að þjást. Unfortunately, we don't have all the answers. Því miður þá höfum við ekki öll svörin. It would be so nice if I could just give all the answers to you tonight and you can go home and just be happy. Það fínt ef ég geti gefið ykkur öll svörin og þeir verið bara hamingjusöm og farið heim. And honestly, I'm not always satisfied with how God chooses to lead. En ég ekki alltaf ánægður með það kannski hvernig Guð leiðir. I had other plans for my father's cancer. Ég hafði önnur plön vegna krabbameins pabba míns. I had other plans for my brother's life. Ég hafði önnur áform vegna lífs bróður míns. But I can also not defend saying that God doesn't care. En ég get ekki varð það að segja og sagt að Guð leta sig engu varða. The Bible promises that one day all suffering will cease. Biblían lofar því að daginn muni öll þjáning líða hjá. This is described all the way at the end of the Bible in Revelation. Og þessu lýst í lok Biblíunni í Åpenbarnarbókinni. It says, look, God's dwelling place is with the people. Og þar segir sjá bústaður Guðs meðal manna. He will dwell with them. Hann mun búa meðal þeirra. They will be his people. Þeir munu vera þjóð hans. God will be with them and he will be their God. Guð mun vera hjá þeim og hann mun vera Guð þeirra. He will wipe every tear from their eyes. Og hann mun þurrka hvert tár á augum þeirra. There will be no more death. Og dauðinn ekki lengur til. No more mourning. Ekki nein þjáning. Or crying or pain. Tár eða önnur kvöl. Because the old order has passed away. Ja, því gamla liðið hjá. And our suffering now can't even be compared to the glory we have waiting for us. Og þjáning okkar nú verður aldrei borin saman við þá til sem við munum upplifa það. That is the Christian hope. Það hinn kristna von. God promises a future that is not just a nice replacement for life you wanted here. Guð lofar okkur framtíð sem ekki bara eitthvað sem kemur í staðinn fyrir það sem þú hafði vonast til að eignast hér. It's the restoration of the life you're hoping for. Heldur það eitthvað sem endurreisir lífið sem þú vonaðist eftir. God is not careless or emotionless. Guð ekki þannig að hann láti sig þetta engu varða. He doesn't want to take our happiness away from us. Hann vil ekki taka hamingjuna frá okkur. And he's not to blame for all the suffering in the world. Og við getum ekki kennt honum alla þjáningu í heiminn. One day he will end all suffering. Einn dag mun hann enda alla þjáningu. Meanwhile, he knows what suffering is. En þangað til þá veit hann hvað þjáning And he doesn't stand on a distance just telling us to hang in there. Og hann segir ekki bara einhvers staðar í fjarska og segir já, reynið að standa ykkur. On the contrary, Í stað þess he both can and is standing with us getur hann bæði og stendur hjá okkur in the middle of our suffering. mitt í þjáningu okkar. People say they want happiness. Fólk segist vilja hamingju. And to me, that is true happiness. Og fyrir mér það raunverulega hamingja. And that is a God worth following. Og það Guð sem vert að fylgja. I just want to pray for you. Mér langar að biðja fyrir ykkur. I want to pray for those who sit here and feel
well, my life is good. Og við langar að biðja fyrir þeim sem að segja að þeim finnst lífið bara fínt. Then I pray that they will not think that you want to ruin their happiness. Og þá ætla ég að biðja fyrir því að þú viljið ekki eyða hamingju þeirra. I pray that they will realize what I said yesterday, that you want an abundant life for us. Og ég bið að, eins og ég talaði í gær, að þú viljið að við eigum auðugt líf. But then I pray for those who sit here and know what suffering is. Ég bið líka fyrir þeim sem sitja hér og þekkja þjáninguna í einn raun. You know them. Þú þekkir þau. You know every pain that they have suffered. Þekkir sérhverja kvöl sem þau hafa fengið að reyna. Whether it is sickness, Hvort sem það er sjúkdóm, death, dauða, divorce, skilnaður, longing for someone, þrá eftir einhverjum, losing their job, eða tapa vinnunni, loneliness. einmanaleiki. I don't know, but you know, Father. Ég veit það ekki en þú veist það, Faðir. And Father, I just ask that you come alongside them, Faðir, ég bið þig að koma núna og vera við hlið þeirra. that they will see you in the midst of their suffering, Svo við sjáum þig mitt í þjáningu þeirra. that they know that one day the sun will shine again, Svo þau fá að átta sig á því að sólin mun dag eitt skín á ný. that you're with them, Og þú ert með þeim. and that you're worth following in the middle of all the pain. Og þú ert þessu virði að fylgja í gegnum alla þennan þjáningu, þessa þjáningu. So I just put them and commit them into your hands. Ég fel þau í þínar hendur, In your mighty name, Jesus. í þínu máttarnafni, Jesús. Amen. Það er okkur að líða lokum samkomunnar. Ég ætlum að bjóða upp á fyrirbæn hérna frammi og ég ætlum að byrja þeim sem eiga að vera fyrirbæn að koma þetta fram. Við skulum, eins og minni ég bara að það kaffi hérna eftir, skulum bara syngja núna lokalagið. Og skýja himinin hildur.
til samfélags